Azul, azul, i asyama-nwen, merḥba yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer Kola Cuisine. Ass-agi, wwiɣ-awen-d ciṭ sya, ciṭ sya. Xedmeɣ-awen un mélange acek-it entre takuzit et la nature. Xedmeɣ-awen-d une vidéo un peu, akken qqaren, spéciale, wacek-itt mliḥ mliḥ. Ssarameɣ kan ur tettum ara daɣen i tikkelt-agi, wa ad iyi-tesferḥem amek i yi-tesferḥem di les vidéos iɛeddan. Ad iyi-tencouragim, ad iyi-tefkem un coup de pouce i wakken ad avansiɣ, wa d-tban la chaîne n Kola, wa tennerni la chaîne-inu, wa d-tban gar les chaînes tiyaḍnin. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen, amek i d awen-d-nniɣ, s la vidéo acek-itt. Aql-i ṭṭfeɣ-d abrid si Tḥeccaḍt ar lexya-nneɣ, i wakken deg-s ad yeqḍeɣ azemmur. Deg-s ad wen-d-xedmeɣ, ad d-kkseɣ ayen swayes ad wen-d-xedmeɣ le plat n wass-agi. Kemmlet la vidéo, ncallah ad tawim yid-i abrid ḥala ma d lexya, wa twalim acu yakk xedmeɣ dinna. Ad wen-d-iniɣ la vidéo n wass-agi ur tettṛatit ara, ẓriɣ belli ad ken-teɛǧeb, wa tekksem lxiq. Déjà le paysage-agi kan ad wen-d-yerr cwiya n ṛṛuḥ, surtout, surtout iɣriben-nneɣ, umi ara sewṣiyeɣ sya am syagi, surtout ṣḥab Tagmut Ukerruc, umi ara iniɣ attan taddart-nwen, attan deg wass n yiṭij, acḥal tecbeḥ, tesɛam taddart, ma ca Allah. Afus d ufus, wa tuɣal ad tif akk tudrin, ncallah. Di la vidéo n wass-agi, ad nprépari di tkuzit seksu s tɣeddiwt neɣ ṭṭɛam s tɣeddiwt, akked, asmi sxelḍeɣ-as cwiya n taga akked cwiya n leḥcawec, ad découvrim yid-i di la vidéo-agi. Dagi, ass-nni mi ruḥeɣ ɣer lexya, tedda temɣart-iw, ndécouvri-d kra iqerray n tɣeddiwt, nefreḥ aṭas mi nufa, anda i d lkenz i nufa. Dɣa tekkes-iyi-ten-id nettat, wayit yerfed kan professionnel di domaine-agi, professionnel. Iwa d tawaksa, akken qqaren, leḥcawec d lfen, axaṭer kul lḥaǧa akken qqaren s lqima-s, kul lḥaǧa s lqedr-is. Tura kun d nekkini ad tt-id-kksen, ahat ad tt-sxentreɣ akk. Mais comme nettat professionnel, Allah ibarek, yeɛni, wayit amek ad tt-id-tekkes, tekkes-itt-id, Allah Allah. Nekkni, taɣeddiwt dagi ɣur-i nekkini akken kan tebda ad d-temɣi, safi ufiɣ kra iqerray, mi drus par rapport s acḥal i ilaq ad d-tga. Nnuda-d akk di lexya, ndécouvri-d kra iqerray akka mɣin-d anda akkenni semmeḍ mliḥ, lḥaywan da yeffer. Safi ccɣel tufan iman-nsen u meqqrit. Dagi amkan-agi yesɛa iɣbar, c'est pour ça i yufa iman-is, d'ailleurs atan Allah ibarek meqqer. Atan ay ten-id-tekkes. Safi comme drus, nxif-as-d kra n leḥcawec i wakken ad iburket. Xas akkenni mačči d taɣeddiwt weḥd-s, nxiḍ-as cwiya n taga akked yiwet n teḥcict daɣen yekkes-iyi-tt-id, yefka-yas un bon goût, yefka-yas le goût acek-it, yeffeɣ-d useqqi-nni d udi, yeɛǧeb-asen irkelli. Surtout, surtout mi t-nečča di lexya, yeffeɣ-d, ad wen-d-iniɣ, yesɛa un goût, yesɛa lbenna spéciale, ma i di lexya, axaṭer ma i deg uxxam, ṣṣeḥ, ad tfaqeḍ i lbenna, mi di lexya yettesɛu lbenna xir u xir. Dagi daɣen nettqellib, nleḥḥu nettqellib, tufa-d cwiya lkerwiya, tagi d lkerwiya, temcabi-yas i ḥebb leḥyawat, neɣ temcabi, ad wen-d-iniɣ, i lbesbas. Voilà, ḥebb ḥlawa, neɣ nettat tenna-yi-d isem-is lkerwiya. Tekkes-iyi-d kan ciṭṭaḥ parce que tesɛa yiwet n rriḥa n wakken-nni, ma d-tiniḍ sauvage, mačči nekkni tt-yeẓẓan, temɣi-d weḥd-s di la nature, tekkes-itt-id tesɛa yiwet n rriḥa d taqesḥant acek-itt. U xifeɣ-as-d kra n taga, i wakken iniɣ-awen-d ay d-iburket, axaṭer nint la quantité-nni n tɣeddiwt i d-kkseɣ drus. Nekk ɣur-i dagi akken kan d-kumaṣa ad timɣur. Safi, obligé fell-i ad s-d-xifeɣ i wakken ad d-iburket, u ad iqadd akk aggayen-nneɣ. Safi, kemmleɣ-as-d cwiya n taga. Tura, ddut-d yid-i, u ad twayim ma ad tt-necrew, u ad s-nekkes ukelli afriwen-agi, ad twayim amek i tt-tecrew temɣart. Si sina mi kfiɣ tawaksa n taga, rniɣ-as-d cwiya kan akkagi ciṭṭaḥ, axaṭer wigad-agi, leḥcawec-agi, llan wigad umi qessiḥet rriḥa, ur ilaq ara ad tesṭuqtem aṭas. Dagi sɛiɣ aqerruy-agi n lbesbas, kkseɣ-d cwiya. Tellement ufiɣ-t-id yeqqaq par rapport ar win akken i d-kkseɣ, lkerwiya-nni. Xifeɣ-d kan akka cwiya i wakken ad s-d-yefk rriḥa i yelhan i useqqi-inu. Mi d-nejmeɛ yakk acu yaqen akk leḥcawec i yaqen, ad d-naweḍ ɣer l'étape nniḍen, tagi d acraw, ad t-necrew. Neqqar-as ad t-necrew. wakken ad s-nekkes ukli afriwen-nni, wa ad neǧǧ kan iɣ-nni, parce que d winna i neḥwaǧ deg useqqi. Dagi ad ken-ǧǧeɣ akked temɣart-iw, ad twalim amek i tcerrew nettat taɣeddiwt. Tura tkumaṣa-d si tɣeddiwt, si syenna ad tuɣal ar taga-nni akked lkerwiya-nni, axaṭer même lkerwiya-nni ur tt-tettarraḍ ara akkenni, ad s-tekkseḍ akk, llan wafriwen ad s-tekkseḍ, ilaq ad tt-tcerweḍ i watina, i wakken ur tettiqsiḥ ara nniɣ-awen deg useqqi, parce que tesɛa rriḥa tedduzi. Ad wen-d-iniɣ lecɣal-agi akk sɛan ddwa, awufan, awufan ad nuɣal akk ar lecɣal-agi, yeɛni aṭas umi, aṭas ur nesɛi ara lecɣal-agi bɣan-ten, mais beṣṣeḥ ur ten-sɛan ara. Mais win i ten-yesɛan ad ten-iprofiti, parce que c'est la période. Akken kul lweqt nettsuɣ lḥaǧa i d-nettekkes si yixyawen-nneɣ, ulac am wayen ad d-tekkseḍ si yixya-k, ulac am wayen ad d-teččeḍ, i d-tekkseḍ si la nature, axaṭer nint d winna i yesɛan ddwa, d winna i yelhan i tezmert-nneɣ. Ad d-nuɣal ḥalama d lkerwiya-nni, ad wen-d-mliɣ amek i tt-cerrwen. Ilaq ad s-tekksem akk afriwen-nni, axaṭer d win i yesseqsiḥen aseqqi. Neḥwaǧ iɣ-nni, axaṭer neḥwaǧ-it kan i lbenna, ur neḥwaǧ ara i wayen nniḍen. Ṣafi, ur ttkettiret ara seg-s, i wakken ad d-iffeɣ useqqi-nwen d aẓidan, axaṭer i wakken ad yili un équilibre entre akk iḥcawcen-nni. Axaṭer ma yella kra teddipasiḍ la dose n wagi, ad wen-d-iffeɣ useqqi-nwen ẓẓay. Ṣafi, ad wen-d-iniɣ ur ttkettiret ara aṭas seg-s. Ad d-uɣaleɣ ḥalami d taga-nni ad tt-nkemmel, u ad nemyiyat di tkuzint, u ad twalim amek ad d-swejdeɣ taɣeddiwt-inu i wass-agi. Dagi am akka tettwalim, nelḥeq-d s axxam, wwiɣ-d akk leḥcawec-inu s axxam. Dagi ad kemmleɣ ad nettoyiɣ taga-agi, ad s-kkseɣ akk lexyuḍ-nni izuranen. Winna i yessirẓigen taga ad tt-sqecreɣ très bien, u ad tt-nqiɣ très bien. Si syenna ad kmaṣiɣ ad tt-gezmeɣ d tarqaqt. Ayɣer ad tt-gezmeɣ d tarqaqt? Parce que bac ad d-tas même niveau akked tɣeddiwt. Axaṭer ma yella kra taga hrawet, taɣeddiwt mecṭuḥet, ad d-iffeɣ useqqi-nwen ur yecbiḥ ara. Axaṭer amek i wen-d-qqareɣ, kula même yeqwa ilaq ad yelhu i tmuɣli. Axaṭer nekkni ntett s wallen, akken qqaren. Ṣafi, ilaq ad yecbiḥ useqqi-nneɣ. Dagi tura ad t-gezmeɣ akk akkagi, syenna ad t-gezmeɣ d amecṭuḥ, amek i gezzmen taɣeddiwt. Axaṭer même lxeḍra-nni ad s-rreɣ, ilaq ad tt-gezmeɣ akkenni d tamecṭuḥt. Ṣafi, ad kemmleɣ akk ad tt-gezmeɣ, si syenna ad tt-ssirdeɣ, ad tt-rreɣ s taseksut ad tirid, u beɛd ad tt-zewreɣ ɛellqeɣ seksu, axaṭer tagi ccɣel terṣa cwiya par rapport ar tɣeddiwt. D tagi ay iweɛren i tiwwin, ṣafi, toujours ɛellqeɣ seksut, ad tzewrem ayen iweɛren i tiwwin, syenna sufella ad terrem ayen isehlen i tiwwin. Atan amek i ilaq ad tgezmem taga-nni, akkagi kan, ur tt-dipasit ara. Si syenna ad nkemmel lkerwiya-nni, si syenna ad nkemmel taɣeddiwt-nni. Ad iriden akk très bien, u ad uɣalen s taseksut i wakken ad ifuṛ. Axaṭer llan wid i t-yettarran akka d azegzaw, mi iberru-d akk i waman-nni merẓuga ɣer daxel useqqi, yettas-d useqqi-nni d amaẓayan. Yetteffeɣ-d ur bnin ara. Mais par contre, ma ad tesfureḍ, ad tesfureḍ kullec, wagi ad yeww, syenna mi yeqya mliḥ useqqi-nni, ad tuɣaleḍ ad terreḍ kullec ar daxel useqqi-nni, yettas-d useqqi-nni d udi, yetteffeɣ-d bnin. Tura ad kemmleɣ ad gezmeɣ akk lkerwiya-agi, ad tt-rreɣ sufella n taga-nni, si syenna ad kemmleɣ taɣeddiwt-nni. Atan ihi kfiɣ-tt akk s unegzum, am akka tettwalim. Tura ad d-rreɣ dagi d tayerni kan akked lkerwiya. Syenna ad d-ssirdeɣ taɣeddiwt-nni, ad tt-id-rreɣ s ufella-agi, wa t-rreɣ i wakken-nni ad ifuṛ. Ilaq arma tekcem-it tiwwin très bien, ad terrem s aseqqi. Axaṭer amek i d awen-d-nniɣ, sinon ad d-ffɣen akk waman-nni imerẓuga, ad ruḥen akk s aseqqi-nni, wa wen-issexṣer aseqqi. Ad bezzaf ad tinsistiɣ fell-awen, mais bɣiɣ ma d-tessewwem lḥaǧa sɣur Kola, ad teḍra yis-i. Dagi ad d-nuɣal ar s aseqqi-nni, acu s-rriɣ ad wen-d-iniɣ, yeffeɣ-d d udi. Rriɣ-as zrudya, rriɣ-as yefṣi, rriɣ-as ibawen-nni yerrẓen, qqaren-as nekkni abiṣar. Rniɣ-as lḥemmeẓ, rniɣ-as ififi aberkan, cwiya lkemmun, cwiya maḍi maḍi, rniɣ-as lkurkum, ṭumaṭic n tbewwaṭ akked ras lḥanut. Dagi ṭṭfeɣ les cuisses n poulet. Acu n poulet-agi? D ayaziḍ n tmurt. Ṭṭfeɣ ayaziḍ n tmurt, dagi ad tɣiyyem d awtuy, bṣaḥ d ayaziḍ n tmurt. Ayɣer? Kkseɣ-as la peau-nni tellement teɛṣa, ugadeɣ ur iyi-ttewwa ara, axaṭer ḍaqeɣ ad iyi-yeww useqqi-agi, c'est pour ça sqecɛeɣ la peau-nni, axaṭer teɛṣa mliḥ. Rniɣ iɣes, iɣes akken qqaren lbenna f leɛḍem. Rriɣ-as iɣes, uqyeɣ kullec, si syenna mi tewwa taga-nni, smareɣ-tt-id am akka tettwalim s aseqqi. Umbeɛd syenna merrqeɣ-t, ami tekcem ukli la sauce-nni, atan twalim dagi ur s-rriɣ ara aman. C'est juste ayen yellan di lmerqa-nni tamezwarut, ǧǧiɣ-t akk armi d-yeswa si la sauce-nni, tuɣal akk la sauce-nni bninet. I d wamek i t-merrqeɣ, ččureɣ tasilt-nni d aman, u sfureɣ-d fell-as seksu. Ad wen-d-iniɣ yeffeɣ-d d aẓilan. Le mélange-agi akk leḥcawec i s-rriɣ yeffeɣ-d llah llah. Yerna amek ad wen-d-iniɣ, s uyaziḍ n tmurt, ad iniɣ d win i s-yefkan lbenna, d win i d sser, yezmer i s-yefkan lbenna aṭas i useqqi-inu. Atan ihi dagi seksu ifuṛ, aseqqi yewjed yewwa, yeffeɣ-d ack-it, yeffeɣ-d d aẓidan. Atan dagi mi yewwa useqqi-inu, amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d ma ca Allah. Bac ad iyi-ngiḍ, rriɣ-as kan akka tabaṭaṭat afarrac, yeɛni ma hedda d izen d čeččen, bbiɣ-tt kan akka ɣef ṛebɛa, u yeffeɣ-d useqqi-nni, ad wen-d-iniɣ ack-it. Ssarameɣ ad t-id-tjerrbem irkelli. Win sqeḍɛeɣ ad iyi-semmeḥ, ad wen-d-iniɣ cehhiɣ-kent i lǧennet. Ncallah ya Rebbi win yesɛan taɣeddiwt d yawan, profitit au maximum leḥcawec, axaṭer leḥcawec, amek i d awen-d-nniɣ, yelhan mliḥ i tezmert. Rǧut ad twalim aḍebsi-inu mi t-wwiɣ, axaṭer nekk d Yexya i t-ččiɣ, ččiɣ-t i yiṭij. Atan amek d-yeffeɣ. Yeffeɣ-d ma ca Allah, yeffeɣ-d ack-it bnin, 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 am idu yamek. Aggray-d ad awen-d-iniɣ s le plat-agi traditionnel kabyle, 100% kabyle, isem-is ad ken-ǧǧeɣ, ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna, di laman, à la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa uḥnin.